Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah, wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma fa shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad, sahibil mu'jizati wa syafa'ah, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a rusydah min yaumina hadza ila yaumin nahdah. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'adah. Amma ba'da. Ashabal fadilah was samahah, sadhâjâ para alim, para ulama, para kiyaè, langkong-langkong pengasuh Lembaga Pendidikan Islam Al-Watan nèka, Al-Ihsan. Ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kyai Haji Sa'dani Bahar sareng sadhâjâ keluarga besarèpon è ka'dinto tempat, sè kasadhâjâna sanget abdhina amolja'aghi tor ana'dhimaghi. Moghâ-moghâ sadhâjâna senantiasa kèngènga perlindungan dhâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, èparèngana kasehatan, berkat omor, sehat samporna, istiqomah, husnul khatimah. Sareng sadhâjâ para kiyaè-kiyaè sè laèn, sè dâ' ka asma, asma agung ajunan sèttong per sèttongnga abdhina ta' bisa mator, namon sedikit pun ta' ngorangna rasa hormat tor ta'dhim abdhina dâ' ka ajunan sadhâjâ. Akramna wa ata'na rahimakumullah. Sa'adatal kurama, sadhâjâ para seppo, para tokoh, baik tokoh agama otabâna tokoh masyarakat, saseppo kampong, saseppo dhisa, neng è tempat ka'dinto, yakni Bapak Kapala Dhisa beserta segenap perangkat-perangkatèpon, sè kasadhâjâna jhughânan sanget abdhina hormati. Ta' loppa jhughân segenap jajaran dewan guru, dewan asatid, utamaèpon kepala-kepala institusi pendidikan sè bâdâ neng è ka'dinto tempat, dhâri sadhâjâ tingkatan, molaè dhâri sè palèng mabâ sampè' sè palèng attas. Sè kasadhâjâna jhughânan sanget abdhina hormati. Sadhâjâ panitia pelaksana, para donatur, para dermawan sè ampon saling bahu-membahu bersusah payah angorbhannaghi tenaga, pamèkkèran, jhughânan ta' sakonè' arta è dhâlem merealisaskan agenda taonan ka'dinto. Moghâ-moghâ sadhâjâ pangorbhânanèpon ècathetta dhinèng Allah sabâgâi tambâna amal ibadah sè èkatarèma. Amin. Ècathetta jhughân sabâgâi wujud pangabdiyân li izzil Islam wal muslimin, sehingga sadhâjâ pangorbananèpon sekecil apapun èbâlessa sè langkong samporna sareng Ghustè Allah, bânnè namong è alam dhunnya, tapè langkong-langkong pagghi' neng è alam akhèrat. Amin, Allahumma. Ajunan hadirin, bapa'-bapa' kaum muslimin, sareng ajunan hadirat, èbhu-èbhu muslimat, sadhâjâ wali morèd, sadhâjâ wali santrè, sadhâjâ ahli mahabbah, para simpatisan, jhughânan para undangan, masyarakat Larangan Perrèng sè ampon hadir neng è majlis ka'dinto, sè kasadhâjâna sami-sami molja, tor moghâ-moghâ terros èmolja'aghina sareng Ghustè Allah. Molja è alam dhunnya, jhughânan moghâ-moghâ molja pagghi' neng è alam akhèrat. Kalabân kèngèng rahmatèpon Allah, syafa'atèpon Rasulullah, barokahèpon para ghuru, para ulama, sareng sadhâjâ bângaseppo. Moghâ-moghâ sadhâjâna terrosa along-polong, areng-sarengnga maso' dâ' ka sowarghâèpon Allah. Amin, Allahumma. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Aropa'aghi ongkapan rasa sokkor abdhina dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna è malem samangkèn ka'dinto, abdhina ajunan sadhâjâ èkasokanè, ètakdir bisa'aghi pangghi salèra. Along-polong bermujalasa neng è sèttong majlis sè sanget molja ka'dinto, kalabân sèttong maksod bân tojjhuwân sè sanget molja, èngghi ka'dinto dalam rangka menghantarkan putra-putri kita bersama sè ampon nyarè èlmo neng è tempat ka'dinto salama sataon. Moghâ-moghâ èlmo sè èkaollè èdhâddhiyâghina èlmo sè manfaat, èdhâddhiyâghina èlmo sè barokah, èdhâddhiyâghina èlmo sè nyambi kamolja'an, èdhâddhiyâghina èlmo sè nyambi kajembhârân. Dhâri dhunnya langkong-langkong sampè' pagghi' dâ' ka alam akhèrat. Amin, Allahumma. Sè ka'dimma acara ka'dinto aropa'aghi sèttong agenda taonan sè ampon rutin diadakan neng è lembaga ka'dinto yang dikemas dalam bentuk pengajian umum. Moghâ-moghâ acara ka'dinto senantiasa asarengnga kalabân ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, abhâkta'a pan-saponapan manfaat bân barokah dâ' ka abdhina sareng para ajunan sadhâjâ, langkong-langkong dâ' ka pottra-pottrè abdhina ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Jhughânan moghâ-moghâ acara ka'dinto dhâddhiyâ syiar dhâri lembaga ka'dinto, sehingga sareng Ghustè Allah lembaga Al-Ihsan sareng sadhâjâ lembaga-lembaga sè berada di dalamnya èdhâddhiyâghina lembaga pendidikan Islam sè barokah, sè ta' ghâ'-pegghâ' neng è tempat ka'dinto orèng morok bân orèng ngajhi èlmona Allah ila yaumil qiyamah. Amin, Allahumma. Para rabu hadirin wal hadirat sè sami-sami molja. Kalabân tanpa ngorangè rasa hormat tor ta'dhim dâ' ka sadhâjâna, jhughânan karna keterbatasan kondisi abdhina sè ta' begitu fit, dhâddhi abdhina tor-mator mungkin laonan. Ta' ponapa ta' èngghi, Bu? Ta' ponapa, Bu? Laonan sè penting maso'. Makè santa' mon ta' maso' kan ta' nyaman, ta' èngghi, Pak? Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu hadirin wal hadirat sè sami-sami molja, kadhi kaator ghellâ', kita along-polong è malem mangkèn ka'dinto lebih kepada ingin mendoakan potra-potrè abdhina ajunan sadhâjâ è dhâlem ngaollè èlmo sè ampon èajhârraghi bân sè ampon èajhârin, èlmo sè nyambi kamoljâ'ân, èlmo sè nyambi kasalameddhân, èlmo sè nyambi kajembhâ. Manossa ta' bisa salamet, manossa ta' bisa molja, manossa ta' bisa jembhâr, kacuali manossa ka'dinto taqwa dâ' ka Ghustè Allah. Mèlana abdhina ngajhâk dâ' ka para ajunan sadhâjâ, kaangghuy areng-sareng kita doakan potra-potrè abdhina ajunan sadhâjâ ka'dinto dhâddhi orèng sè taqwa. Makè ta' alèm, kor, makè ta' pènter, kor, makè ta' soghi, sè pentèng, napa polè pas alèm, pènter, soghi, cuman bâk malarat sè pas nemmo tanèngan aghâ' panèka para rabu. Sèttong conto, ghi' bhuru saos ampon èpapaddhâng. Ma' polè sè alèm, cerdas, taqwa. Jhâ' rèng sè ngennèng ranking bân sè wisudawan terbaik panèka ta' pas kabbhi. Dhâri sekian banyak sè wisuda, ghun palèng bâdâ tong duwâ'. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Begitu bahagianya ketika orèng seppo andi' ana', ghân ngennèng ranking, ngennèng siswa teladan, bangga sebagai rèng seppo. Senneng ta' senneng? Senneng. Wuh, pèrak makè lowanga pèssè bânnya' arassa ta' rogi. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Èpongghâ kabbhi sorèng seppona. Èpanggil dengan penobatan yang luar biasa. Èpuisiyaghi, "Berbahagialah orang tua yang hidup sangat sederhana, dibawahkan perrèng." Yang telah mampu melahirkan seorang putra dan putri yang sangat luar biasa. Padahal eppa'na bân embu'na ta' tao apa. Ghun kèng karna andi' ana' berprestasi. Noro' ro'om. Èngghi napa èngghi? Èpongghâ, dâpa' ka attas, èngghi mon sè ngennèng. Iyâ mon sè ta' ngennèng, iyâ tèp-kettèbhân neng è bâbâ. Iyâ kèng tèghâl, Bu, jhâ' seddhi, ta' èngghi? Sè ta' ngennèng jhâ'. Oke. Dhâggi' molaè dhâri imtihanan, molaè polana ana'na ta' ngennèng, pas èkocongkodhâghi. Duh, kakè, Cong, ngala' ka sapa kakè? Nyambi dhâna. Abâ, sèra sè aghâbây. Allahumma shalli ala Muhammad. Polana kadhâng orèng seppo kadhâng bhidhâ'aghi ka na' poto, polana sè sèttong pènter, sè sèttong bhebbhel, sè sèttong ngennèng ranking, sèttong ta' ghellem ngennèng ranking, kemudian dianaktirikan seakan-akan. Padahal ketika ghu'-lagghu' la padâ dewasa, padâ ta' èpangghi kamma sè majembhâr dâ' ka rèng seppo. Èngghi napa èngghi? Kaulâ serrèng ngatèla' bâdâ orèng panèka ana'na bâdâ sè pènter, berprestasi, bâdâ sè ghendheng. Akhèrra sè pènter, cerdas dhâddhi rèng soghi, sè ghendheng dhâddhi rèng ta' andi'. Lah nèka ketika rèng seppo duwâ'ân ampon maso' masa-masa towa, di mana kondisi kesehatan ampon molaè menurun. La kan-songkanan ta' ambu sakalè. Panèka kadhâng sè palèng open aladhinè ta' nyèccèng ngèlaèn panèka, sè ta' dur-ondur panèka. 24 jam yang siap siaga aladhinin panèka teppa' ka sè mèskèn, teppa' sè ghendheng. Èngghi napa èngghi? Mon sè soghi karna urusan panèka bânnya', andi' perusahaan man-kamman, panèka sibuk. Molè palèng samènggu sakalèyan ghun nyongok-nyongok dâ' remma embu', Lè'. Èngghi embu', Ka', mangkèn osa kèlaè tahlencak, osa mellèyaghi popo', Ka'. Iyâ dina, Lè', ladhinin ko' kèng ya' polana urusan ghi' ta' marè, ghun dina mon ghun biayana popo' bi' engko' èmellèyaghina, mangkat polè. Iyâ, mon la rèng soghi panèka kan la ta' patè akon lalakon bhârâng sè èangghep rèmè panèka kan nyoro pembantu. Èngghi napa èngghi? Mon orèng soghi. Mon la rèng bâgiyân dhi'-tandhin kan èrako' dhibi'. Dhâddhi mangkèn dân kaulâ terro atanya, terro andi' ana' pènter, terro andi' ana' ghendheng? Nah, sè pènter, mèlana torè du'aaghi, moghâ-moghâ pottra-pottrè abdhina ajunan sadhâjâ èpadhâddhi na' poto sè takwa dâ' ka Ghustè Allah. Pasèra orèng takwa panèka? Dhâbuna Sayyidina Ali karramallahu ta'ala wajha, sala sèttong ciri-cirina orèng takwa ka'dinto tello'. At-taqwa huwa al-amalu bit-tanzil, wal qana'atu bil qalil, wal isti'dadu li yaumir rahil. Ka'dinto dhâbuna Sayyidina Ali. Ciri-cirina orèng takwa ka'dinto, dhâbuna Sayyidina Ali, minimal tello' ka'dinto. Sèttong, al-amalu bit-tanzil. Lebur ngamallaghi èssèna Al-Qur'an. Dhimèn bâdâ sala sèttong ulama besar, alim allamah, sampè' andi' gelar mujtahid, dhâddhi imam madhab, asmana Al-Imam Ahmad ibni Hambal. Al-Imam Ahmad ibni Hambal ka'dinto para rabu ècarèta'aghi è dhâlem biografièpon, è dhâlem kètab Tabaqatul Hanabila, èsebbhuttaghi Imam Ahmad ibni Hambal panèka terkenal mon neng Indonesia èkoca' Imam Hambali. Neng Indonesia ta' patè terkenal. Anapa? Karena mayoritas umat Islam neng Indonesia ka'dinto ngèrèng madhab Syafi'iyah. Èngghi napa èngghi? Cuman bâdâ sala sèttong tokoh wali besar sè andi' gelar Sultanul Auliya, Asy-Syaikh Abdul Qadir Jailani, ka'dinto è dhâlem masalah fikih, ka'dinto fikihna bânnya' ngèrèng madhab Imam Hambali. Manabi warga NU biyasana ta' pernah cècèr ngèrèm Fatihah ka Sultanul Auliya Syekh Abdul Qadir Jailani. Atahlil Sultanul Auliya Syekh Abdul Qadir Jailani. Ka'dinto fikihna bânnya' ngèrèng madhab Imam Hambali. Lah, Imam Hambali ka'dinto ècarèta'aghi pernah amèmpè. Mèmpèna ta' gung-tanggung. Bânnè amèmpè tapangghi bi' Kanjeng Nabi. Ta' gung-tanggung amèmpè tapangghi langsung bi' Ghustè Allah. Bânnè ghun sakalèyan, 99 kalè. Wuh, luar biasa. Ghulâ bi' sampèyan amèmpè Kanjeng Nabi panèka luar biasa. Nèka amèmpè tapangghi langsung bi' Ghustè Allah bânnè ghun sakalèyan, 99 kalè. Cuman salama amèmpè 99 kalè ka'dinto Imam Hambali ta' tor-mator ponapa. Diam seribu bahasa. Kelu lidahnya untuk tor-mator dâ' ka Ghustè Allah è lem mèmpè nèka tidak bisa berbuat apa-apa. Saamponna amèmpè 99 kalè ka'dinto, ghu ta' akarettek è dhâlem atèna. "Ya Allah, engko' amèmpè tapangghi langsung bi' Ghustè Allah 99 kalè. Arapa jhâ' tor-mator engko'? Mandhârân èparèngana tekka hajhât engko' amèmpè polè. Engko' ghi' matorè." Akhèrra ponapa? Tekka hajhât. Amèmpè polè. Ghenna' 100 kalè. Tapangghi bi' Ghustè Allah è dhâlem mèmpè. Ponapa sè èatorraghi è lem mèmpè ketika èparèngè tekka hajhât bisa tapangghi è lem mèmpè sareng Ghustè Allah? Imam Hambali mator, "Ma taqarrabal mutaqarribuna ahabbu ilaika ya Rabb." Ponapa, Ghustè, parkara sè èkalako orèng manabi terro semma'a ka ajunan sè palèng èkasennengngè sareng ajunan? Dâ' remma jâwâbbhâ Ghustè Allah è lem mèmpè ka'dinto. Qala, "Tilawati kalami ya Ahmad." Maos Al-Qur'an. Dhâddhi, mon orèng terro semma'a ka Ghustè Allah, dhâbuna Ghustè Allah èpakon maos Al-Qur'an. Mator polè Imam Hambali è dhâlem mèmpè ka'dinto, "Bi fahmin au ghairi fahmin." Kalabân ngartè, paham, otabâ bhunten, ponapa pagghun èkalèburin sareng ajunan? Allah Ta'ala ajâwâb, "Bi fahmin au ghairi fahmin." Ngartè ta' ngartè, engko' pagghun lèbur mon ka orèng sè maca Al-Qur'an. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu, tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Alangkah beruntung sèttong roma sè bilâ è dhâlem roma panèka bâdâ sè onèng maca Al-Qur'an. Maka roma ka'dinto bhâkal dhâddhi roma sè barokah, dhâddhi roma sè bhâkal ètèra'è bi' Ghustè Allah. Bo, roma ka'dinto kennengnganna dhân kaulâ sareng panjhennengngan. Èngghi napa èngghi? Roma ka'dinto mon tadâ' norra Allah, orèngnga ta' kèra jembhâr. Mèlana èpakon bi' Kanjeng Nabi, "Nawwiru buyutakum bis salati wa qiraatil Qur'an." Tèra'è romana bâ'ân jârèya kalabân solat bân kalabân bâcaan Al-Qur'an. Alhamdulillah, malem mangkèn ka'dinto abdhina ajunan nyalamettè lampu sè bhâkal nèra'na compo' dhân kaulâ sareng panjhennengngan. Pasèra? Pottra-pottrè dhân kaulâ ajunan sè ampon èwisuda, sè ampon onèng maos Al-Qur'an. Èngghi napa èngghi? Dhâri sakèng moljâna, dhâri sakèng moljâna Al-Qur'an panèka, orèng bi' ulama, jhâ' sampè' dhân kaulâ sareng panjhennengngan salama 24 jhâm ma'rèpat panèka ta' ngabâs ka tolèsanna Al-Qur'an. Ngaghungè Qur'an, Bu? Sabâ' ka'imma. Kadhâng Qur'anna èsabâ' tas labâng èghâbây pajâgâna jin. Èbukka' palèng dhing malem Jum'at polana maca'a Yasin. Padahal dhâbuna ulama, jhâ' sampè' 24 jhâm ma'rèpat dhân kaulâ sareng ajunan ta' ngolatè dâ' ka tolèsanna Al-Qur'an. Lah, mangkèn ka'dinto abdhina ajunan, lembaga maksa mabâdâ acara haflatul imtihan bânnè semata-mata ingin berpesta pora, bukan semata-mata ingin berfoya-foya, tapè ka'dinto dalam rangka terro ngajhâghâ dâ' ka para ajunan sadhâjâ kaangghuy ngarghâi dâ' ka Al-Qur'an, ngarghâi dâ' ka èlmona na' poto. Karna èdhâbuwâghi, "Akrimu ahlallahi fil ardi," dhâbuna Kanjeng Nabi, Molja'aghi, yâ, kaluwargana Allah sè bâdâ neng è attas bhumè. Sahabat takerjhât. Qila, "Hal lillahi ahlun fil ardi?" Ponapa Allah ngaghungè kaluwarga bâdâ è attas bhumè? Kanjeng Nabi adhâbu, "Qari'ul Qur'an ahlullahi fil ard." Orèng sè tao maca Qur'an panèka kaluwargana Allah sè bâdâ neng è attas bhumè. Dhâri sakèng mon la Allah sampè', dhâri sakèng sennengnga Allah sampè' èangghep kaluwarga. Kan orèng nèka mon la kadhung semma' makè bânnè tarètan kan èangghep tarètan. Èngghi napa èngghi? Makè ta' ngennèng la-bhâlâ mon la dhurung semma' arowa padâ bân tarètan songko'. Padahal secara nasab tadâ'. Ka'ènto bukan berarti Allah Ta'ala ka'ènto adhâbu kadhi ka'dinto, Kanjeng Nabi adhâbu kadhi ka'dinto, orèng ka'ènto pas anasab ka Allah, bhunten, bânnè sè ka'dinto dalam konteks dhâri sakèng semma'an orèng panèka. Sementara manossa neng è dhunnya panèka para rabu. Manossa sè palèng ontong, bânnè sè palèng bânnya' èlmona, bânnè sè palèng bânnya' ibadana, bânnè sè palèng bânnya' dhunnyana, bânnè sè palèng ghântheng robâna bân raddhin robâna. Tapè manossa sè palèng ontong èngghi panèka manossa sè palèng semma' dâ' ka Ghustè Allah. Pasèra orèng sè palèng semma' ka Ghustè Allah? Sè palèng kennal dâ' ka Ghustè Allah. Pasèra orèng sè palèng kennal ka Ghustè Allah? Sè palèng serrèng moy-tamoyan bi' Ghustè Allah. Pasèra orèng sè palèng serrèng moy-tamoyan bi' Ghustè Allah? Orèng sè palèng serrèng maos idza arada ayyatakallama ma'allah. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Sapa-sapa orèng sè andi' karep terro moy-tamoyan bi' Ghustè Allah, falyaqra'il Qur'an, maka bacalah Al-Qur'an." Dhâddhi, karna Al-Qur'an ka'dinto kalamullah. Apa-napa roma panèka ma' kodhu ètèra'è kalabân Al-Qur'an? Karna manossa panèka berrit. Manossa panèka berrit. Manossa panèka padâ bân kobhurân. Sè neggu' emmik panèka kobhurân. Sè hadir kobhurân. Dhâddhi along-polong padâ kobhurân. Kobhurân nèka napa? Kennengngan pabhendhemma bhâthang. Manossa nèka kan kennengnganna bhâthang. Ajâm matè maso'. Jhuko' matè maso'. Èngghi napa èngghi? Sapè bânnya' bhâthang maso'. Nah, nèka dhâddhi kobhurân ajhâlân. Lah nèka mon ta' ètèra'è kalabân Qur'an, kobhurân mon ta' ètèra'è kalabân Qur'an, berrit. Èngghi napa èngghi? Bhidhâ kobhurân sè malolo ta' bu-ambu èentarè, èziaraè, akantha astana para wali, astana Syaikhona Khalil, astana Sunan Ampel. Panèka karna la ta' ghâ'-pegghâ' orèng maos Al-Qur'an, makè kobhurân ta' berrit para rabu. Justru pas dhâddhi tempat wisata religi. Pas tempat bânnya' orèng entara bhâk-rembhâk neng è ka'issa' panèka. Padahal kobhurân, iyâ mon sè ta' toman èentarè berrit, tarètan. Lèbâdhân tako'. Kan bâdâ kèya orèng nèka kadhâng tatemmo so orèng jit-ngejjit. Ma' polè ahubungna, ghân ngatèla' lèp-salèpna sengka. Anapa? Berrit. Kobhurân. Kobhurân. Dhâddhi rèng lakè' nèka kobhurân, rèng binè' kobhurân, neng è lem roma kobhurân, tatemmo so kobhurân, anèk-ghârennèk, pas kalowar kobhurân nè'-kènè'. Pas wisuda mangkèn nèka, wisuda èmaca'aghi Al-Qur'an. Madrasah nèka dalam rangka nèra'è. Allahumma shalli ala Muhammad. Berrit, ma'. Manossa nèka "Nawwiru buyutakum bis sholati wa qiraatil Qur'an." Orèng mon la ta' abhâjâng, pas ta' maca ka Qur'an, berrit. Èngghi pas èkapernaè jin, bhârâng-sabhârâng nèka. Dhâddhi, para rabu dhân kaulâ ajunan mèlana bi' lembaga èajhâk nyokorè panèka sèttong paparèng sè luar biasa. Moghâ-moghâ ka'dinto dhâddhiyâ ra'-tèra' neng è compo' dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. Amin. Amin, Allahumma. Al-Qur'an Ka'dinto mukjizat terbesar Kanjeng Nabi Muhammad. Para nabi bân para rasul ka'dinto andi' mukjizat. Cuman, ta' nèng bhândhingngaghi kalabân Al-Qur'an. Nabi Musa pernah mecca tasè', pernah kalabân tongkeddhâ bisa makalowar aèng dâri dâlem bâto. Nabi Musa kalabân tongkeddhâ bisa obâ dhâddhi olar. Nabi Isa bisa maodi' orèng matè. Nabi Ibrahim èobbhâr, ta' sèdhâ, ta' empan èkello' apoy. Nabi Isa kalabân mukjizat mampu madâteng dhâ'ârân dâri attas langngè'. Kènto ta' nyapo' sateppong ngabbher dâri Al-Qur'an. Sadhâjâ sè berkaitan kalabân Al-Qur'an bhâkal molja. Malaèkat Jibril dhâddhi malaèkat palèng molja, karna malaèkat Jibril malaèkat sè andi' tugas matoron Al-Qur'an. Nabi Muhammad, nabi palèng molja, karna nabi sè narèma wahyu. Makkah dhâddhi kottha palèng molja karna è ka'dissa tempat Al-Qur'an diturunkan. Madinah dhâddhi kottha molja karna è ka'dissa bâdâ jasadda nabi sè abhâkta Al-Qur'an. 12 bulân bâdâ bulân Ramadan, dhâddhi bulân molja karna di dalamnya bâdâ peristiwa toronna Al-Qur'an. Pèttong arè, Sabto, Ahad, Sennèn, Salasa, Rebbhu, Kemmès, Jum'at, dhâddhi Sayyidul Ayyam, karna Jum'at hari di mana Al-Qur'an diturunkan. Malam Lailatul Qadar, malem palèng molja. Apa napa? Karna Al-Qur'an diturunkan. Kita sebagai umat, umat palèng molja karna kita umat sè ollè. Mèla dâri ka'dinto para rabu, dân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ jhâ' sampè' leppas 24 jhâm, jhâ' ta' ngabâs, ta' ngolatè dâ' ka tolèsanna Al-Qur'an. Jhâ' ta' onèng sè maca'a kèya. Ngabâs malolo, ta' osa abâca, mon maca tako' colpak bibirra. Al-Qur'an ka'dinto mukjizat. Dhâddhi ghu-lagghu sempataghi, tekka' ghun 5 mennit, pondhut Qur'an. Nyan ghellâ' kan la ngaghungè kabbhi, ènggi. Pondhut. Ollè 5 mennit, totop polè. Sabâ' polè. Sore marè asar, pondhut polè, bukka' polè. Totop polè, sabâ' polè. Mon èro-aro bi' kompoyya, ma' ghun èolatè malolo, Bâ. Matè'è maos. Enjâ', Cong, arè tako' èlang tolèsanna. Mon èlang rè kiamat, Cong. Ka'dinto kalakowan sè bânnè kalakowan remeh. Makè ghun ngabâs. Jhâ' teng-ènthengngaghi makè ghun ngabâs. Jhâ' ghun ngabâs bânnè ma' dâlâ istimewa makè ghun ngabâs bânnè. Panjhennengngan rèng kamma, rèng larangan perrèng, rèng larangan perrèng, ta' ènggi? Ka'dinto kan kadhâng andi' tarètan, tarètanna alako Jakarta, dhâddhi pangosaha, abit molè. Nah, tarètan mon sè soghi bân sè mèskèn panèka biyasana bâdâ jhârâ'. Ghân nyapa bhâi. Ta' osa nyambiyaghi lè-ollè, ghân nyapa. Jhâ' ghun nyapa, la aromasa arghâ. Mon èsapa orèng sè sukses, ènggi napa ènggi? Alhamdulillah, ta' osa nyambiyaghi lè-ollè engko', kor bâ'na endâ' nyapa ka engko'. Padahal ghun nyapa. Sami ajunan. Pakèng la cè' berrâ'ân bibirra sè akebbi'a sè maca Al-Qur'an. Ghun nyapa, lho, bhender. Kèng jhâ' ghun-ghunaghi makè ghun ngabâs ka Al-Qur'an, bân. Ngabâs panèka bânnè kalakowan remeh. Orèng sè pas aselingkuh nèka lu-ghâlluna ngabâs, tarètan. Mon ghi' ta' ngabâs, ta' dhâddhi, bhunten. Sè pas andi' rassa panglebur nèka awwalla ngabâs, ghu-lagghu malolo lep-salepan, ma' cora' bâk pendhânan, èkowa. Sore salepan polè, ma' bâk cora' bâk abodi, èkowa. Akhèrra Akhèrra pas èjhujhu bi' sètan, "Jhâl tanya'aghi nomer telponna," èkowa. Èngghi, akhèrra kennalan, kennalan. Dhâddhi, awwalla ngabâs. Mèlana pa'-bapa', mangkèn polana osom medsos, mon andi' Facebook, mon andi' raji, rajina, Pa', kèng la ta' nèng didâ' sè andi'â Facebook, soro jhâ' sabâ' fotona, Pa'. Mon la andi' lakè. Èngghi napa èngghi? Tako' èabâs orèng sampèyan kaèlangan ta' marghâ dhâggi'. Awwalla ngabâs. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, dhâ-tandhâna orèng takwa panèka lebur maca Al-Qur'an. Mangkèn abdhina ajunan kaparèngan nè'mat, andi' na' poto la bisa maca Qur'an. Lah, sè parlo dhâddhi bahan rennongan bân pamèkkèran ka dhân kaulâ sareng panjhennengngan. Al-Qur'an ka'dinto surat cinta dhâri Ghustè Allah. Orèng mon cinta bhâkal senneng maca sorat panèka. Èngghi napa èngghi? Senneng. Mon abâ' nèka tao maca tapè ta' senneng, la ka'dinto bâdâ sè parlo èselidiki. Na' poto dhân kaulâ sareng ajunan ka'dinto para rabu ampon bisa maca Qur'an. Na'-kana' samangkèn dengan metode akselerasi baca Al-Qur'an ka'dinto dengan berbagai macam metode ampon bânnya' mangkèn. Bhidhâ kalabân bâgiyân po-seppona panèka lambâ' sè terro bisa maca Qur'an panèka kadhâng ngantos omor 15 taon. Mangkèn omor 6 taon ampon pancas maos Al-Qur'an. Mon bâgiyân po-seppona panèka, masyaallah. Panèka omor 12 taon ghi' ngèjhâ, tarètan. Asalebbhârân ghi' ta' cekka' kan. Tapè mangkèn omor 6 taon, beberapa taon yang lalu kan masih segar dalam ingatan abdhina sareng ajunan, bâdâ sala sèttong na'-kana' omor 6 taon dhâri Bangka Belitung, nyamana Mosa, ampon apal 30 juz. Luar biasa. Mangkèn kita ampon andi' na' poto bisa maca Qur'an, tapè cè' sangeddhâ jhârâng na'-kana' mangkèn lebur maca Al-Qur'an, walaupun onèng maca, èngghi napa èngghi? Iyâ, ma' polè na'-kana', jhâreng makè pan sombun padâ sengka kèya sè maca Al-Qur'an. Makè tao maca. Dhâddhi Qur'an ghun èghâbây napa ta' èngghi? Bacaan penghantar bagi orèng-orèng sè mangkadhâ ka kobhurân malolo. Dhâddhi, apa-napa ko' bisa saka'dinto? Abâ' la tao maca. Biyasana kan orèng ènto sè sengka maca panèka mon abâ' ta' tao. Kadhi panjhennengngan bâdâ surat kabhâr dhâri luar negeri ca' Cèna. Kan panjhennengngan sengka sè maca, polana ta' tao maca. Mangkèn abdhina ajunan onèng maca Qur'an, ma' asengka sè maca Al-Qur'an. Ma' pas leburan maca status. Ma' pas leburan maca storina orèng. Ada apa panèka? Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Mèla dhâri ka'dinto, bâdâ pan-sapanapan hal mungkin. Mungkin panèka ghun karo analisa dhân kaulâ. Anapa na' poto dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ bisa maca Qur'an, tapè ta' lebur maca Qur'an? Karena mungkin dhâri dhâ'ârân. Dhâri dhâ'ârân. Karena dhâ'ârân ka'dinto sangat berpengaruh. Aklul haram usatun lil jawarih. Makanan haram ini bisa membuat anggota badan ini bermaksiat. Makè ghun dhâ'ârân, ta' nèng ghun-ghunaghi. Nabi Adam panèka sè èpakalowar dhâri sowarghâ nèka ghun kèng karna polana ngakan adhâ'âr, ghun dhâ'ârân. Gara-gara dhâ'ârân, sapora bhâsa bekasan, orèng nè mon sala kakan bisa budhu. Sampèyan ngobu mano' sala kakan, biyasana ngocè', ghâgghâr ta' monyè. Ngobu no' labet sala kakan, ronto makè buluna. Dhâddhi jhâ' ghun-ghunnaghi makè ghun dhâ'âr. Nèka harus betul-betul èjâgâ dhâ'ârna ana'. Karna ghârâ-ghârâ dhâ'ârân kalèro, kadhâng bâdâ bengkong nakal. Nah, bâdâ bengkong nakal karna dhâ'ârna kalèro. Dâ' remma bengkong nakal nèka? Mon èajhâk toju' ka pangajiyân, aseng-ghâlisseng. Mon èajhâk toju' lè'-sellè' arasanan orèng, mèjhât istiqomah tuma'ninah. Nèka kan bengkong nakal nyamana. Bâdâ èngghi. Èngghi. Ghârâ-ghârâ dhâ'ârân kalèro nè, kadhâng bisa dhâddhi sabâb melahirkan soko-soko sè nakal. Mon entar silaturrahim sengka, entar ka pangajiyân sengka, kèng dhi' mon èajhâk ajhâlân, entar begadang, entar rekreasi sè tadâ' manfaatta kenceng. Nèka ghârâ-ghârâ dhâ'ârân kadhâng-kadhâng ta' steril. Èngghi napa èngghi? Entar ka pangajiyân sengka, acabis ka kèyaè sengka. Kèng mon acabis, ngontèla' bâdâ kabhâr anyar neng Facebook, bâdâ rèng juwâl rojhâk abâk raddhin. Wah, rojhâk Syahrini. Wah, wah, mangkat makè ujung. Dhu jhâ' tatangghâna bâdâ rèng ajuwâl rojhâk, kèng polana sè ajuwâl, napa? Abâk ro'-kèro', pas ta' èbelli. Padahal mon acaca rassana nèka kadhâng jhâu lebbi nè'mat sè tatangghâna, kèng polana sè ajuwâl bâk kèro'. È capo' medsos panèka, adhu. Kaulâ ghi' bhuru èyatorè dhâ'ârân, cora' bâdâ la-ola nèka rojhâk. Pola rojhâk Syahrini kasokan nèka. Ponapa dhâddhi rojhâk Syahrini? Ternyata Kè Muallim ghi' ta' mèreng kabhâr. Karena ketika dhâ'ârân maso' ka bhâdhân, kemudian diserap energinya, kemudian disalurkan melalui darah, èkèrèm ka tanang, mon panèka meddhella dhâri bhârâng haram, maka èkèrèm ka tanang, tanangnga ngajhâk jhubâ', èkèrèm ka soko, sokona ngajhâk jhubâ', èkèrèm ka otek, otekka pastè mèkkèr jhubâ' mon sombher dhâ'ârna dhâri bhârâng sè ta' halal. Jhâ' kasambu', Ma'. Mon ghun alèm pènter, tapè ketika dhâ'ârna ta' èjâgâ, tafsir onèng, hadis onèng, tapè kenapa ghi' ètangkep bi' KPK? Nah, nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Moghâ-moghâ sadhâjâ wali santrè, wali morèd bi' Allah Ta'ala èpaghâmpanga ollè rejhekkè sè halal, sè bânnya', sè barokah. Amin. Amin, Allahumma. Sopajâ ana' dân kaulâ ajunan sadhâjâ lebur maos Al-Qur'an. Èngghi. Mon orèng lebur maos Qur'an nèka, ngartè ta' ngartè? Ngartè ta' ngartè? Èkasennengngè bi' Ghustè Allah. Padâna bân orèng Jhâbâ, ka'issa. Orèng Jhâbâ neng è Lamperrèng, ta' tao ca' Madhurâ, kèng la long-polong bân arè acaca bi' rèng Madhurâ. Kèng pagghun abâ'na ca' Jhâbâ. Mon pas sampè' 2 taon ngèdingngaghi cacana rèng Madhurâ neng è ka'dinto, makè ta' tao ca' Madhurâ, jhâ' pas so-pèsoè. Paham bisa. Paham? Sapanèka jhughân, orèng sè lebur maos Al-Qur'an, walaupun dirinya bodoh, tidak bisa menerangkan isina Al-Qur'an, tetapi karena dia lebur maos Al-Qur'an, maka antos ada sir rahasia sè bhâkal èpadâpa' ka atèna, maka orèng panèka bi' Allah Ta'ala bhâkal èpapaham atèna è dâlem urusan aghâma, walaupun lèsanna budhu. Karna manossa ka'dinto para rabu bâdâ sè alèm lèsanna, bâdâ sè budhu atèna. Èngghi bâdâ alèm lèsanna, alèm atèna. Èngghi bâdâ sè budhu lèsanna, èngghi atèna budhu kèya bâdâ. Sala lèsanna ta' tao maca Qur'an, atèna budhu. Adâ' remma, lebur alako ma'siyat. Mon èajhâk ka urusan ma'siyat padâ kenceng. Nèka sala lèsanna budhu, atèna budhu. Bâdâ orèng nèka alèm lèsanna, tapè budhu atèna. Tanya'aghi ayat tokang, hadis patang pacerpat, kètab lokèyan bun kamma bhâi ma' polè la'-mella', jâgâ tèdung onèng. Tapè mon èajhâk arasanan agosip, nenneng dâ'-adâ'. Mon èajhâk mencaci maki dan menghujat, bu, cè' tokangnga. Mon èsoro nangèna orèng, awu, dhâddhi katowana. Nèka alim lèsanna, tapè budhu atèna. Sabhâligghâ bâdâ orèng tanya'aghi ayat ta' onèng, hadis ta' onèng, kètab ta' toman ngakanan paddhuna pondhuk, tapè mon èajhâk arasanan palèng anti. Èajhâk ca'-ngoca'èn orèng, nangèna orèng palèng ta' endâ', nèka budhu lèsanna, tapè alim atèna. Èngghi bâdâ alim lèsanna, jhughânan alim atèna. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, dhân kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto para rabu. Moghâ-moghâ kalabân èwisudana pottra-pottrè dhân kaulâ ajunan sadhâjâ ka'dinto, ka'dinto moghâ-moghâ dhâddhiyâ jembatan na' poto abdhina ajunan sadhâjâ dhâddhi orèng sè takwa dâ' ka Ghustè Allah. Dhâddhi orèng-orèng sè semma' dâ' ka Ghustè. Karna mon la èangghep tarètan, èangghep kaluwargana Allah nèka, malaèkat nèka kabbhi ta'dhim. Malaèkat akan selalu hormat dâ' ka orèng panèka. Sehingga ghu'-lagghu' ketika matè jâgâ dâri kobhur, ketika orèng posang nyarè arah sowarghâ, orèng-orèng sè sedekkat kalabân Allah nèka akan dijemput bi' para malaèkat. Ta' osa nyarè ka sowarghâ, malaèkat sè bhâkal nyambi, sè bhâkal ajemput kaangghuy èsambi dâ' ka sowarghâ. Amin, Allahumma. Alangkah bahagianya ketika abâ' andi' na' poto ahli sowarghâ, sè bi' abâ' èladhinin, sè bi' abâ' èkabbhiyaghi, èladhinin salama bâdâ è alam dhunnya, sabantara abâ' ta' andi' amal ghun kèng karna abâ' panèka sibuk aladhinin ana', sehingga ana' dhâddhi ahli sowarghâ. Beruntunglah orèng seppo sè aghâ' panèka. Walaupun abâ' nakal, fa insyaallah bi' na' poto bhâkal ètarèk ghu'-lagghu' ka sowarghâ. Amin, Allahumma. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Dhâddhi, jâgâ èngghi sopajâ ana' dhân kaulâ sareng ajunan mangkèn bi' lembaga ampon difasilitasi, ampon la bisa maos Al-Qur'an. Ka'dinto dâ' remma sè pas lebura. Jhâ' la maca la tao, mangkèn ghun karè ngarènaè dâ' remma sè mon la lebur, dhâggi' panèka para rabu, maka bi' Allah Ta'ala mon orèng nèka lebur maos Al-Qur'an, atèna bhâkal èpaalim. Bânnè ghun otekka sè alim, tapè atèna bhâkal alim. Mon atèna sè alim, fa insyaallah bhâkal dhâddhi orèng saè. Amin, Allahumma. Dhâddhi, mon la atèna alim panèka para rabu, makè acaca kèya sè ta' kor metto. Orèng nèka mon alim atèna, atè ka'dinto, pangapora, padâ bân nya' ro'om. Mon atè ka'dinto bhâghus, padâ bân nya' ro'om sabâ' lem butol totop rapet. Mon bâdâ cor-bucorra, ro'om èkèdhing kalowar. Orèng ka'dinto mon atèna bhâghus, maka sè bhâkal kalowar dâri lèsan, mon bâdâ cor-bucorra bucor ka lèsan, lèsanna bhâkal acaca sè ghus-bhâghus. Mon atè nèka jhubâ', padâ bân bhâthang sabâ' lem butol, totop rapet. Mon bâdâ cor-bucorra, bâceng èkèdhing kalowar. Mèlana kadhâng bâdâ orèng panèka para rabu, walaupun berpendidikan, tapè karna atèna jhubâ', ètanya'aghi dengan pertanyaan yang sama, jawabannya kadhâng berbeda. Bâdâ orèng tanya'aghi, "Yu, yu, tatangghâna sampèyan karo ma' soghi dâ' nèka, yu?" Nèka mon sè ètanya'aghi atèna bhâghus, jawabanna nyaman ka kopèng. "Dhu, Lè', arowa ma' ta' soghi, yâ, jhâ' lakè' binè' padâ bhâjheng ibadana, tahajjud, duha, istiqomah, berjamaah ta' toman tobâng, ka tatangghâ pèlak." Nèka jawabanna orèng sè atèna bhâghus. Tapè mon sè ètanya'aghi atèna jhubâ', laèn. "Yu, yu, tatangghâna sampèyan karo ma' soghi dâ' nèka, ghenna' saut bâlâ'na ta'?" "Iyâ, kakè ngèn ta' tao, èko." Ko' makè soghi mon ghâ' rowa ta' terro. Bâh, anapa, yu, anapa? Arowa bân tao. Arowa makè soghi. Ngobudhu, iyâ, lè, ko'. Walaupun lakar la ongghuwân. Walaupun lakar la ongghuwân, orèng nèka mon atèna bhâghus, ta' kèra abir-biren kajhubâ'ânna orèng. Justru ètotobhân mon bâdâ tarètanna andi' aib. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Jadi dengan kondisi hati yang berbeda, pertanyaannya sama, jawabannya bisa berbeda. Rèng lakè', mon atèna bhâghus, sè binè' atanya, galau, anapa sabâb? Sè asalla langsing polana la andi' ana' empa', pas langsung. Sossa sè binè' tako' sè lakè' abinè polè, kè' nyalèkè' ka sè lakè', "Mas, apa, Lè'? Ghulâ lempo ghi, Mas." Mon sè lakè' atèna bhâghus, ta' kor ajâwâb. Èpèkkèr, dâ' remma sè ta' nyakè'na ka sè binè'. "Enjâ', Lè', bâ'na ta' lempo, ghun ta' koros, Lè'." Padahal jeddhut. Èngghi rèng binè' mon atèna bhâghus dâ' nèka kèya. Ketika sè lakè' sossa la tako' ta' èkendhâ'i kèya polana malolo arang-tarang neng è talon sè asalla kolè'en konèng la obâ bungo. Nyalèkè' ka sè binè', "Engko' celleng yâ, Lè'?" "Bhunten, Ka', sampèyan ta' celleng, ghun ta' konèng." Padahal gherreng, Ma'. Kan bisa, semua lisan ini bisa diajak bicara. Semua lisan panèka bisa acaca sè jhubâ', tapè ta' semua lisan endâ' èajhâk acaca sè jhubâ', tergantung kondisi hati. Allahumma shalli ala Muhammad. Ma' cora' tersinggung bagian polemponan. Tina, Bu, ta' tersinggung. Sampèyan mon ghun terro paddhâng akoros, ta' osa adiet. Adâ' remma, mon toju', jhâ' kor toju', lè-mèlè kennengngan nyarè orèng, nyarè orèng sè lebbi lempo katoju'i sèdhi'in. La ollè peddhek bâk langsing. Pendhânan ro tèmbhâng salajân. Ngadâ' nèka, nyatana ghun abâ' nèka papènter nyarè posisi, sapanèka. Mon bâk ta' patè. Iyâ, mon pas sampèyan lempo, wah, nenneng bi' rèng koros, iyâ nablak. Sampèyan ta' patè konèng, terro paddhângnga konèng, iyâ jhâ' nenneng bi' rèng sè potè, nyarè sè bâk pettengngan, sapanèka. Ollè bâk nyonar, sampèyan bâk celleng, wah, nenneng bi' rèng potè, iyâ padâ. Sampèyan ta' patè ghântheng, terro paddhângnga bâk ghântheng, iyâ jhâ' patè nyalèkè' ka sè ghânthengngan, nyarè komunitas sè bâgiyân bâ'-jubâ', karo nenneng nga' tengnga'anna sampèyan dhâddhi palèng dhâddhi bintang. Yang so polong so ketthang. Sampèyan ta' patè soghi, terro arassa'a soghi. Iyâ, jhâ' nenneng bi' orèng sè soghiyân, palebur nenneng bi' orèng sè mèskènan. Bhâkal rajâ sokkor, wah. Tèkèna mon arowa, engko' makè andi' sepèda ghâri taon towa, ètèmbhâng rowa pendhânan arowa, ka bârâ' ka tèmor asepèdaan pancal. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi kondisi hati. Lah, atè nèka bisa bhâghus, kadhâng-kadhâng karena sabâb abâ' lebur maos Al-Qur'an. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Dhâddhi nomer sèttong, ka'ènto acara haflatul imtihan, niyat ngarghâi èlmona na' poto. Sè ampon aèssè Al-Qur'an, la onèng maos Fatihah, onèng maos fardhuna wudu, du'ana bhâjâng, kan ghenna' kabbhi ta' èngghi, Bu? Èngghi, dhimèn kan bâdâ Al-Imam Ja'far Shadiq, ka'ènto pottrana Al-Imam Muhammad Al-Baqir, pottrana Imam Ali Zainal Abidin, pottrana Al-Imam Husin, pottrana Sayyidatuna Fatimatuz Zahra binta Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Imam Ja'far Shadiq ka'ènto bâktona ghi' kana'. Ka'ènto èpangajhi bi' abana. Sampon èpangajhi, parèng kabhâr Imam Ja'far Shadiq ampon bisa maos Fatihah. Dhâri sakèng sennengnga andi' ana' bisa maca Fatihah, apa nè, abana langsung alonca' aparèng hadiah dâ' ka sè morok, dâ' ka ustad apa nè, "Ahda li syaikhihi mi'a wa isyrina ibilan." Menghadiahkan 120 ekor unta. Bayangkan, polana andi' ana' bisa maca Fatihah, ustadda èberri' hadiah 120, sabâ' jhubâ'na onta tadâ' di bâbâna 10 juta, tarètan. Mon 120, 10 juta kalè 120, 1,2 M. Tao nèng rèng larangan perrèng nèka, ana'na bânnè ghun tao maca Fatihah nèka, ngennèng bintang ladang, nonton napa èngghi? Nah? Nonton alè'en. Allah Karim. Justru ustad sè èpaposang. Ketika para' imtihanan, wali muridda pagghun nang-tennang. Bu, pèra' ana'na ngennèng ranking, no. Ustad posang ghâbây hadiah bâgi ka morèd. Bânnè wali morèd posang aghâbây hadiah karena sudah mencetak pottrana ampon bisa rèng-sabhârâng. Tabâli'. Kan lep-salepan panèka. Ketika abana Imam Ja'far Shadiq panèka ngèdhing kabhâr jhâ' Imam Ja'far Shadiq ampon bisa maca Fatihah, abana posang aberri' hadiah. Jhâ' kasambu' kemudian ketika kemudian Imam Ja'far Shadiq panèka dhâddhi ulama besar, sè sadhâjâ para imam madzhab nèka èlmona asambhung ka Imam Ja'far Shadiq. Iyâ jhâ' rèng abana ngarghâi ka èlmona pottrana. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon ghulâ bi' sampèyan ma' polè sampè' aberri' hadiah ka ustad, jhâ' rèng ana' ènta' pangennèng, boy, bu, sataon ta' marè sè èkacaca sarung-bârung. Ustad cap apa rowa, wah. Ah, apa ma' padâ jhâng tang ana' padâ ajhâr, wah. Sala la ta' tha-kantha aberri' hadiah, ustad sakalèro kabbhi. È kamma nemmowa barokah. Iyâ ghun karè pènter, èlmona ta' ollè, mon èlmo tadâ' barokah, napa padâ lampu tadâ' setrum, apa? Ghun karè ghâlunthonganna. Ta' tèra', bhunten. Barokah nèka penting. Walaupun tadâ' barokah nèka lu'-ghulu'ân. Padâ bân setrum, setrum ta' paddhâng, tapè kita 24 jam tidak pernah lepas dari setrum. Ajhâlân, asepèdaan. È kapèngnga bâdâ HP, HP, tadâ' setrum, ta' ènèng panelpon makè iPhone sè larang, Pak. Mon tadâ' setrum, nèka barokah. Kipas bisa cellep, marghâna bâdâ setrum. Kulkas bisa cellep, marghâna bâdâ setrikaan panas, bâdâ setrum. Lampu tèra', bâdâ, sè makalengngerran orèng nèka bânnè kabellâ. Parajâin kabellâ mon tadâ' setrum, èghâbâyyin maènan bi' na'-kana'. Pakènè'è kabellâ, kèng mon bâdâ setrum, ma' polè na'-kana', makè sè seppo jit-ngejjit sè nyèddhinga. Èlmo mon tadâ' barokana para rabu, padâna bân kabel tadâ' setrum. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, iyâ nyoba obâ parembhâghân panèka. Mon mangkèn ustad sibuk aberri' hadiah ka morèd, ghi' taon dâteng obâ. Jhâ' sa'-kassa' wali morèd mabâdâ partemmowan è lowar tanpa sapangataowanna ustad. Mayu, ya, ngèdhing kabhâr nyang madrasah 2 bulân aghi' bâdâ imtihanan. Adâ, mayu urunan, niyat ngarghâin èlmona na' potona sèngko' sobâ'ân. Pola-pola kalabân èlmona na' poto rè èarghâin, èlmona dhâddhi èlmo sè barokah, pas èlmona nyambi kamoljâ'ân kan tang na' poto sobâ'ân kabbhi rèya. Mon na' potona sèngko' sobâ'ân moljâ, kan engko' sobâ'ân sabâgâi rèng towa bhâkal noro' moljâ, bhâkal mèlo ro'omma. Dâ' remma carana? Iyâ mayu urunan. Adâ' remma? Mayu tad-ustad rowa mellèyaghi Vario tos sèkeddhân. Iyâ kan nyaman parembhâghân panèka. Dhing morok marè ta' lambat, saompama. Polana ghulâ yakin, ustad ta' ngarep kaènto, kaènto. Bhunten, ta' ngarep kaènto. Kèng mon nyambiyaghi, yakin kèya ta' kèra tolak. Kita panèka, wali morèd panèka parlo èkaghâli. Kèyaè, ustad, nèka ta' ngarep penghormatan, penghargaan dâri panjhennengngan. Tapè kita sebagai morèd wajib ngormat, wajib ngarghâin. Ketika kita sebagai wali morèd wajib ngarghâin, wajib ngormat. Kèyaè ta' ollè ngarep. Ustad ta' ollè ghilâ hormat, kèyaè ta' ollè ghilâ hormat, tapè morèd santrè wajib ngormat ka ghuruna. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Kèyaè nèka onèng, ta' kèra tersinggung ketika ta' èarghâin, ta' kèra tersinggung ketika ta' èhormat. Karena andi' èlmo. Orèng andi' èlmo nèka sadar. Mon bâdâ orèng nèka tersinggung marghâna ta' èhormat, tersinggung marghâna ta' èarghâi, nèka kèng korang ngartè ka hakèkatta manossa. Karena hakèkatta manossa panèka para rabu ta' jhâu bhidhâ bân pèssè. Pèssè panèka bâdâ sè 100.000, bâdâ sè 1.000 ropiya. Mon lakar la nilaiya 100.000, makè la èkemmèna kocèng pagghun 100.000. Èngghi mon lakar la 1.000 ropiya, makè semprotta nya' ro'om onjhuk ka attas langngè' pagghun 1.000 ropiya. Torè, èberri'na pamèlèyan sampèyan, Bu. 100.000 èkemmè'è kocèng, 1.000 ropiya èsemprot nya' ro'om. Mèlè kamma? Dinah makè èkemmè'è kocèng, kor 100.000 èbâcco aè, Bu. Lah, ustad kèyaè nèka paham ka panèka. Artèna èhormat, ta' èhormat, iyâ pagghun ustad, ta' kèra obâ ta' ustad. Kèyaè èngghi sapanèka. Pakè la karna 100.000, èhormat, èhormat, pagghun 100.000. Mon la karna 1.000 rupiah, makè la èonjhuk ka attas langngè', pagghun 1.000 rupiah. Dhâddhi, kiyaè, ustad, ta' ollè ghilâ hormat. Tapè morèd, santrè, wajib ngormat ka ghuruna. Wajib ngormat ka ustadda. Mon terro ngaollèya barokana, mon ghun èlmo mangkèn ghâmpang, sampèyan mokka' mator ka ustad pènter Google, nyarè napa bhâi bâdâ. Ketik napa sè èkaterro bâdâ. Mon tadâ' kèng pakèt enna kèng. Tadâ' usaha mellèyaghi. Dhâddhi, kènto, bâdâna imtihan panèka lebbi kepada ngajhâghâ wali morèd kaangghuy bisa ngarghâi èlmo. Karna èlmo ka'dinto semakin kita junjung tinggi, maka semakin deras ghilina barokah sè bhâkal ètarèma. Tetapi ketika èlmo panèka direndahkan, maka akan semakin sedikit, bahkan tadâ' sama sekali barokah sè bisa èkaollè. Èlmo ka'dinto sombherra dhâri Ghustè Allah. Èpatoron ka Kanjeng Nabi Muhammad. Dhâddhi Kanjeng Nabi nè sanyona. Èpajhâlân lèbât sahabat, dhâri sahabat ka tabi'in, tabi'it tabi'in, terros panèka dâpa' ka ulama salaf, terros dâpa' ka ulama, dâpa' ka ustad nèka. Nèka paralonna. Dhâddhi mon bâdâ orèng, èngghi lakar paralon nèka kadhâng ta' patè kèn-rèkèn, palèbât budina dâpor dâ' nèka. Kèng jhâ' tèdâ', ma', sapora. Jhâ' tèdâ', jhâ' tèdâ'. Bellâ mon pas tèdâ' nèka bellâ. Ta' dâpa' aèng nèka ka dâlem roma. Tèngghâl, Tad, tèngghâl. Ta' kèra bângal bâdâ nèdâ' sampèyan. Mon ètèdâ', iyâ la ta' mèlo aèng. Mon ghun èlmo èkaollè, kèng barokana ta' èkaollè. Orèng lambâ' panèka para rabu ketika mangajhi ana', masakola ana', sè ètabâng kaadâ' barokana. Bânnè èlmona. Olatè neng sejarah. Ketika Syekhona Kholil morok, ketika bâdâ santrè èpangajhi ka Syekh, "Sapowan, 3 bulân. Ngèssè aèng, 3 bulân." Ta' langsung èburuk, bhunten. Karna barokana bâdâna. Nah, mon bâdâna la èsiyappaghi kaadâ', makè èlmona sakonè' kabâdâ, ta' cara kalajhâr. Mangkèn kabânnya'an ngèmpo' èssè, bâdâna ta' èsiyappaghi. Rèng towana ta' atapa, rèng towana ta' pèlak ka ghuruna. Dhâddhi ana' ollè èlmo ta' nemmo bâdâ, ghi' ta' dâpa' ka romana, rong-lorong la cara kalajhâr. Sehingga bânnya' kadhâng-kadhâng para rabu neng è pondhuk alèm luar biasa, karna ta' èbâdâin. Ghâ'-aghân mon dâpa' ka romana cora' moroka, cora' dhâddhi ahli ibadah, ta' bu-ambu sè atahajjud, dâpa' tengnga lorong karna tadâ' bâdâna ambu ka bârung, mellè roko' sè ajhuwâl teppa' ka randhâ bâk pendhânan, aobâ la pèkkèranna. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Dhâddhi mangkèn panèka panjhennengngan tèngghâl jâ-kajâ, jâ-kajâ, imtihanan makè lesso, niyat aghâbây bâdâna èlmona na' poto. Sopajâ èlmona na' poto nèka marè kabâdâ. Mon kabâdâ, ta' kèra cara kalajhâr. Mon kabâdâ makè sakonè', jhâ' bâdâ-bâdâna. Kennèng ènom, kennèng manfaataghi. Orèng mangkèn ta' parna paduli ka bâdâna èlmo panèka. Ghun èlmo èkempo' ngala' sellar-kellar. Ta' tadâ' bâdâna. Iyâ, leng-leng, meng-meng. Kan bânnya' orèng sarjana, tompo'an, profesor, doktor, kalarsa, kèng odi'in salbut. Anapa? Èlmona ta' kabâdâ. Mandhâr salamet. Amin, Allahumma. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Dhâddhi, kènto niyat aghâbây bâdâna èlmo, ngarghâin èlmona na' poto. Napa polè ka'dinto Al-Qur'an. Kènto sèttong, kènto dhâ-tandhâna orèng takwa. Lah, ketika orèng ka'dinto takwa, maka bi' Allah Ta'ala Ampon la ta' osa kèr-pèkkèran panjhennengngan ketika ghu'-lagghu' ana' kita mau jadi apa, ndak jadi apa, ta' osa kapèkkèr. Ta' osa ruwet mèkkèrè tang ana' ghu'-lagghu' ta' dhâddhi apa, dhâddhi apa, otabâ kobâtèr ta' dhâddhi napa. Sè pentèng èlmona manfaat, barokah, fa insyaallah molja. Ah, mon andi' cita-cita kadhi ponapa? Iyâ, atorè cita-cita. Gantungkan setinggi langit. Èngghi napa èngghi? Tapè bâdâna panèka pateppa'. Jhâ' nè'-kènè' atè polana rèng-amperrèng ghulâ terro dhâddhi presiden, terro. Kesempatan itu pasti ada. Karena pangkat panèka kadhâng ta' ngala' dhâri rèng seppo. Polana ana'na rèng tanè, pas ta' mungkin dhâddhi presiden, pas ta' mungkin dhâddhi bupati, pas ta' mungkin dhâddhi kèyaè, saompamana. Mon Allah Ta'ala kasokan, dhâddhi. Pak Harto panèka dhâddhi presiden 32 taon, sampè' mangkèn na'-ana'na tadâ' sè dhâddhi presiden. Pak Soekarno nèka proklamator Indonesia, kemerdekaan Indonesia, Pak Karno, ana'na tadâ' sè dhâddhi presiden. Megawati dhâddhi kèng polana Gus Dur, nemmo ghâr-ghâgghârrâ Gus Dur karo. Habibie rèng seppona tadâ' sè dhâddhi presiden. Napa polè Jokowi? Bânnè ana'na presiden Jokowi. Dhâddhi mungkin saja. Dhâddhi ghulâ bi' sampèyan ta' osa mèkkèr tang ana' ghu'-lagghu' dhâddhi apa, bân ta' osa kobâtèr ta' dhâddhi napa. La pangajhi, panèka para rabu. Sè pentèng la pangajhi. Niyatta pateppa', ngamri ridhona Allah, ngèlangaghi kabudhuwân. Selesai. Jhâ' ghi' bâlem-bâlem apa polè. Kènto niyat ka'dinto sè parlo èpaloros è dhâlem nyarè èlmona Allah. Jhâ' kèng niyat tang ana' rèya malè koca' alèm ghu'-lagghu', pangajhi pamondhuk, ma' lè ghu'-lagghu' èhormat bi' orèng, ma' lè ghu'-lagghu' ghâmpang ngaollè jabatan, ma' lè ghu'-lagghu' ghâmpang ngaollè dhunnya. Ah, nèka sè kalèro, nèka sè budhu. Mon bâdâ orèng nyarè èlmo, asakola, ngajhi, mondhuk, aniyat aghâ' panèka, panèka dhâbuna Imam Ghazali, "Fa anta sa'in fi hadmi dinika," maka bâ'na tamaso' orèng sè ngancor dâ' ka aghâmana dhibi'. Bahaya. Bahkan, mon bâdâ orèng aniyat aghâ' panèka pas ghi' èburuk, sè morok dhusa. "Man a'ana ala ma'siyatin walau bi syatri kalimatin kana syarikan lahu." Bâdâ orèng nyarè èlmo kèng karna urusan dhunnya. Nyarè èlmo kèng karna kaangghuy ngaollè kamoljâ'ân dhunnya. Bânnè kèng karna Allah, bânnè kèng ngèlangaghi kabudhuwân, bânnè kèng karna polana alaksana'aghi parèntana Allah. Panèka sè morok dhusa. Coba ola tèndhâ' remma Sunan Kalijogo è bâkto aghuru ka Sunan Bonang. Ta' langsung èburuk bi' Sunan Bonang. Bân mon ngajhiyâ ka sèngko', ya' rè tongket togu. Antos sampè' engko' abâli polè. Kènto sè abâliyâ polè bânnè ghun sajhâm 2 jhâm. Ataonan. Cèpon èdhâbuwâghi 2 taon. Sè nogguwi tongket neng è pèngghir songay sampè' ètombuwi lomot, bân. Dalam rangka tako' Sunan Kalijogo aghuruwâ ka Sunan Bonang, ghun kèng karna tako' kadhâruwi ngatèla' Sunan Bonang adhudhing buwâna lang-kalèng dhâddhi emmas. Tako' ghun kèng karna dhunnya. Allahumma shalli ala Muhammad. Iyâ, pon praktek-praktek aghâ' nèka bi' Kè Sa'dani èpraktekaghi neng è jhâman-jhâman ghâ' mangkèn, ghulâ yakin ta' kèra bâdâ morèdda ka'dinto. Bâdâ masarakat acabis. Nyabis pamator, apa? Ka' momondhu ka ana' èpangajhiyâ ka ajun. Oh iyâ, ta' ghâllu niyatta, wa' somor toghuwi 3 bulân. Mon ta' pas nyorot laon, adhu, tèghâl, yâ, ghi' bânnya' madrasah laèn. Ah, pon. Aghâ' panèka. Nah, ta' osa. Sè pentèng mangkèn la pateppa' dhibi' ngèrèng. Ta' ènggi? Pateppa' dhibi' kita sebagai rèng seppo mangajhi ana', pècè' mornèna kèng karna ngamri ridhona Allah. Ngèlangaghi kabudhuwân. Selesai, Pak. Ijazah, ta' osa ka niyat ijazah nèka, Pak. Kèng la sampèyan lulus bi' lembaga la pagghun èberri'. Kor majâr. Artèna SPP-na bâghenna, administrasi bâghenna, èberri' pagghun, ta' osa ka niyat. Ènggi napa ènggi? Ta' osa ka niyat. Niyat nyarè èlmo nèka sèttong, ngamri ridhona Allah, alaksana'aghi parèntana Allah, ngèlangaghi kabudhuwân sopajâ abâ' teppa' è dhâlem ajhâlannaghi kaodi'ân. Ghun panèka niyat panèka. Ijazah, jabatan, bu, panèka ta' osa ka niyat. Jhâ' pamaso' ka dhâlem niyat. Tako' mabudhuwân, lagghu-lagghu curigana, mangkèn panèka anapa lembaga jân bânnya', pondhuk jân bânnya', tapè kabâdâ'ân jân salbut. Èbhândhingngaghi bân 20 taon sè tapongkor è kampong dhisina malarat madrasah, malarat pondhuk. Tapè kenapa kabâdâ'ân panèka ma' saè? Nana rèng lambâ' niyatta murni, ghellâ' mangajhi, mangajhi, la ta' kèr-pèkkèran dhâddhiyâ napa, tako' ta' dhâddhi napa rèng lambâ' panèka. Ènggi napa ènggi? Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, kènton sèttong. Dhâddhi sèttong panèka dhâ-tandhâna rèng takwa lebur Ngamallaghi èssèna Allahumma shalli ala Muhammad. Dâ-tandhâna rèng takwa sè nomer duwâ', al-qana'atu bil qalil. Qana'ah, narèma dâ' ka parkara sè ampon èdu'um èparèng sareng Ghustè Allah, walaupun sè sakonè'. Ta' kodhu bânnya' malolo. Nèka dâ-tandhâna rèng takwa. Sabhâligghâ takwa nèka toma'. Orèng mon la toma' makè andi' èlmo, ta' bhâkal amanfaat èlmona. Orèng mon la toma', panèka odi'na ta' kèra ghellem jembhâr. Orèng mon la toma', maka panyakèt bhâkal dâteng kabbhi. Toma' panèka panyakèddhâ Korun. Korun nèko soghi kèng tama'. Soro makalowar zakat ta' endâ'. Orèng nèka mon la kadhung tama', terlalu cinta kepada dunia, maka bhâkal ècapo' panyakèt nyamana corona. Dhâddhi corona nèka panyakèddhâ Korun. Adâ' remma seksek. Ta' nèng bâdâ orèng laèn soghi, orèng laèn ollè nè'mat, seksek. Bâdâ tatangghâna aobâ sepèda anyar, abu bârâ lè'èrra. Aobâ la, aobâ, aobâ. Ghi' dhi'-odhi' la dhâddhi can-macanan. Nèka panyakèt Korun nèka. Tolèsna dâ' padâ, Korun, corona nèka dâ' padâ. Èngghi nèka tama'. Rèng tama' nèka seksek, ta' kèra jembhâr dâdâ. Makè andi' dhunnya sabâbâna langngè' pagghun seksek. Bâdâ tatangghâna aobâ mobil, wuh. Insyaallah, usaha opname ka rumah sakit. Bâdâ tatangghâna kellar abângon, opname ka rumah sakit. Sing tatangghâna nyaman, po, abângon ta' ambu sakalè. Ta' tao jhâ' malao la isolasi bâdâ è rumah sakit la ollè samènggu. Telpon bi' sapopona, "Yu, yu, ta' ngèdhing kabhâr sampèyan, yu." "Apa, Lè'?" "Bâh, malao karo maso' rumah sakit ampon ollè samènggu." "Enjâ', Lè', jhâ' engko' rèpot rè bân arè ajhâk-ngajhâk ta' ambu sakalè, bâh. Sampèyan nè satatangghâ'ân jhâ' pas dâ' nèka, yu, mon bâdâ tatangghâna sakè' entar nyapot." "Enjâ', Lè', ko' bânnè kèng ta' nyapot, Lè', kèng ta' ngèdhing kabhâr ongghu. Bân marè entar, yâ." "Kaulâ ghi' enten, ghi, yu, bu, mon saghighir cora' kèng la marè bâ'na, Lè'. Jhâ' kaulâ nelpon sampèyan kèng terro noro'a sampèyan, yu, èko." "Iyâ, mayu dâggi' malem entar, èko." Mangka'. Nyatana sè sakè' la ollè pendhânan, dârâ la normal. Napa suhu la normal. Ngatèla' sè nyongop teppa' ka sè abângon, langsung ngedrop polè. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Anapa sampèyan, yu, songkan?" "Songkan manapa, yu?" "Tao, Lè', tapegghâ." "Tèghâl, yu, pasabbhâr, mandhâr dhusana sampèyan èsapora marghâna songkanna sampèyan panèka." "Iyâ, Lè', kalangkong." "Abhâreng sapa bâ'na, Lè'?" "Abhâreng tan-tarètan, yu, bâdâ ngara ka pètto kèng ghi' ta' maso' bâdâ è parkiran." "Dhu, naksi, yâ, Lè'." "Bhunten, yu, ta' naksi, yu. Ollè tello arè pa' na'-kana' andi' rejekkè obâ Innova anyar, yu." Hi. Matè. Nèka panyakèt, panyakèddhâ Korun. Seksek, sek. Makè la andi'â dhunnya sabârâmpa nèka. Pagghun seksek, ta' kèra nemmo, mon andi' panyakèt. Kan mangkèn panyakèt orèng mangkèn kan ghâ' nèka. Orèng nèka mon qona'ah, èpasalamet bi' Allah Ta'ala, dilindungi. Torè mon aca'-aca' standar kesehatan. Orèng qona' panèka dhâ'ârna ta' maso' ka standar gizi sè anu. Ngan maronggi, tengghâng. Tapè orèng qona' kan ta' patè capo'an panyakèt. Kita aghâ' rèng mangkèn, aghâ' ghulâ nè mangkèn. La ta' ghellem sehat. Padahal dhâ'âr, macem-macem, empat sehat, lima sempurna. Numpak mobil Innova kancèng kaca, bu, usaha ngapa? Tola' angèn, kabbhi bâdâ. Nya' abisanan so puskesmas malolo mènta KS malolo. Padahal secara gizi kita sudah terpenuhi. Anapa ma' ronyè? Mon rèng qona' ka'ro ma' tèghil ta' patè capo'an panyakèt, rèng qona' nèka narèma. Narèma napa sè èparèng, ya Allah, cocok, ya Allah, cocok. Nèka rèng qona'. Èberri' ngan margi cocok, ya, aderrep. Èberri' cè' terrong cocok, ya Allah, alhamdulillah. Bu, panèka para rabu makè ta' andi' kasor. Orèng mangkèn romana tingkat kasor rang-larang, sè ngèdhâ nè kadhâng osa ngontal pil ghân saperghem. Apa mon noken konana mènè ta' osa kasoran. Marè ngakan cè'-peccè' nè nyandhâr ka kan ngèyor ècapo' angèn ser-kalesseran ngalèlè jâina. Anapa qana'ah narèma? Dâ' ka pastèna Allah nèka narèma. Congo' polè karo torè. Nèka ghun analisa, tadâ' kaidana nèka. Sapè. Sapè nèka para rabu mon aca'-aca' standar kesehatan, ngakan nang è panèka. Akemmè nang è panèka. Acalèttong nang è panèka. Tèdung nang è panèka. Kandhângnga la ta' ètemmo dâ' remmana, mon bhâsa jhândhin rèng larangan perrèng nèka. Adhu, la ta' maso' standar sakalè nèka. Ghânèka tèdung ta' toman abâcco, ta' amaskeran sapè. Tapè bâ' tomanna panjhennengngan ngatèla' bâdâ sapè SKS. Toman ngatèla' bâdâ sapè ton-tonton sampèyan entar ka puskesmas. Jhâ' ta' ajakèdhân sapè nèka. Èngghi, ta' amaskeran sapè nèka. Palèng ding nangghâlâ palèng ghun èberri' brungkos karo, bânnè kèng masker karo kèng tako' ngakan rebbhâna orèng. Ma' mangkèn brungkossa sapè soro no'aghi ka manossa. Dhu, la, kabâdâ'ân. Anapa sapè maksiat? Sapè nèka narèma, qana'ah. Èberri' rebbhâ lè kakan, rebbhâna kaèl, makè meddem akaèl. Oh, nikmati, menikmati nè, èberri' rebbhâ, ma' polè biru, makè konèng lè kaèl. Laèn mon ghulâ bi' sampèyan, èberri' gheddhâng pas èangka'è. Oh, jhâ' kakan kabbhi rèya. Arè saparo ghâbây kolèk, saparona pisang keju. Kan sapanèka? Mon sapè èangka'è rebbhâ, kan ta' akerrèna. Pola arè jhâ' ghâbâyâ kolèk rebbhâ, kan bhunten. Narèma, al-qana'atu turitsur raha. Qana'ah itu akan membuat kita hidup tenang. Sè ta' tennang nèka orèng mon la ta' ghellem, mon narèma cocok. Narèma rejekkè. Jhâ' ngabâs bânnya' bân sakonè'en. Dâ' remma. Ghudhângnga Allah panèka ta' terbatas. Ketika Allah aparèng rejekkè ka ghulâ bi' sampèyan, ka'ro ghun uji coba. Ini mau bersyukur apa tidak? Mon asokkor, ètambâi bi' Allah Ta'ala. "La in syakartum la azidannakum." La, diuji coba, dhâddhi jhâ' maronyot kaadâ'. Cocok, ya Allah, cocok. Panèka. Èberri' sakonè', cocok, ya Allah, alhamdulillah, cocok. Tambâi. Ta' la padâna bi' sampèyan, Bu, aghâbây jhâjhân. Parèngè koten. Nyaman, Cong. Cocok, Bu, ghâbâyaghi polè. Iyâ, mon èberri' jhâjhân, boten. Ya, Cong, kakan. Nyaman, Cong. Bu, ta' cocok, ta' kèra èberri' polè. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Bâgiyân po-seppona nè, nyoba. Bâgiyân dhâng-ngodâna sehat-sehat, dhâggi' malem, berri' rajina sakonè'. Cocok, Lè'. Mon sè binè' ngoca', "Mantap, Ka'." Mon ta' ècèr, ghi. Mbah bâtek ta' pakarè sakalè. Èngghi, mon ngoca' ta' cocok, dinah ta' cocok ka bâ'na, dinah bi' kowe bâgiyâ ka sè laèn. Cocok. Sè pentèng cocok ghâllu. Mator ka Ghustè Allah, "Ya Allah, ponapa sè èparènga cocok, ya Allah." Èngghi kèng panèka para rabu. Mon abâ' can ghellâ' pertimbangan, jhâ' ngabâs ka orèng, mon urusan dhunnya jhâ' ngabâs ka sè tèngghi. Tèngghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Dhâddhi, berri' lakè ghântheng, cocok, ya Allah. Berri' sè jhubâ', cocok, ya Allah. Ta' patè berrâ' jâgâna, ya Allah. Nah, nèka berri' sè binè bâ' jhubâ', cocok, ya Allah. Mon aghâ' panèka maka ma' polè dinah ka Malaysia, dinah matè ta' kèra bâdâ rèng aghântè, ya Allah. Èberri' lakè ompamana pandâ', "Ya Allah, cocok, ya Allah, cè' nyamanna, ya Allah." Parèngè lakè dâ' pandâ' aghâ' panèka mon andi' bhârâng ghâgghâr ka bâbân bruma nyaman no'-nyalono', ya. Andi' lakè tèngghi, "Ya Allah, cocok, ya Allah, mon ngala' kan pao ta' osa ngangghuy andhâ." Èberri' sè lempo, "Cocok, ya Allah, abdhina ta' osa mellè kasor." Salamon tapalang ta' andi' sè èbâlânjhâ'aghina, mon lempo aghâ' panèka ta' dhuli temmo orèng, ya Allah, ta' dhuli kelpes. Makè ta' èpakanè sampè' 2 arè. Èberri' sakoros cocok, ya Allah, dhâmmang teng-kentengnga, ya Allah, ta' matrapas ka bân, ya Allah. Ngirit ka kaèn, ya Allah, sapanèka. Pokokna pacocok malolo dâ' nèka. Èngghi. Berri' sè ceremi, ya Allah, cè' cocok, ya Allah, berri' sè ceremi, ya Allah, ngirit ka setrum, ya Allah. Ta' osa ngodhi'in radio, so VCD, ya Allah. Ngaranyam malolo, ya Allah. Dhâddhi, ponapa sè èparèng bi' Allah nè la cocok. "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Nèka mangkèn berri' èlmo ana', makè ngennèng rèngkèng, sè ta' ngennèng cocok, ya Allah, tèghâl, ya Allah, makè ana' abdhina ta' ngennèng rèngkèng, bi' abdhina èdu'aaghi, napa pagghun mandhâr-mandhâr dhâddhi ana' poto sè saleh bân salehah. Sapanèka. Nyoba nyot-maronyot. Mon la ta' narèma, pas sala kabbhi. Ustadda sala, tatangghâna sala. Pas sala kabbhi mon la ta' narèma panèka. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Sè nomer tello', tatandhâna rèng takwa. Èngghi ka'dinto al-isti'dad liyaumir rahil, mempersiapkan negeri akhirat. Dhâddhi, orèng takwa nèka ta' èmo' membangun kemakmuran è dhunnya, tapè membangun istana di mana dia akan pulang. Dhâddhi, kamma tempat pamolèna ghulâ bi' sampèyan? Akhèrat. Orèng mon andi' akal panèka para rabu. Bâdâ rèng lamperrèng alako ka Malaysia. Mon andi' akal, pamakmorin neng è Malaysia. Ta' kèra abangon neng è Malaysia, pagghun abangon neng è tempat pamolèna. Dan ghulâ sareng panjhennengngan yakin jhâ' bhâkal molè ka akhèrat. Mon andi' akal, ta' kèra membangun istana neng è dhunnya, pagghun yang dipersiapkan istana di akhirat. Inilah ciri-ciri orang takwa. Jadi, ketika kita hidup di dunia, semuanya dilakukan kaangghuy kepentingan akhirat. "Man amila li akhiratihi, kafahullahu amra dinihi wa dunyahu wa akhiratahu." Jadi, orèng takwa nèka melakukan sesuatu pastè kaangghuy kemakmuran akhirat. Ompamana abâ'na lulus dhâddhi pegawai, dâ' remma sè dhâddhi amal akhè-, Dhâddhi orèng tanè, tanèna dâ' remma sè dhâddhi amal akhèrat. Dhâddhi pedagang, dhâghângnga dâ' remma sè dhâddhi amal akhèrat. Nèka ciri-cirina orèng takwa. Moghâ-moghâ potra-pottrè abdhina ajunan sadhâjâ tamaso'a minal muttaqin. Amin. Apapun ghu'-lagghu' bi' Allah Ta'ala èpadhâddhiyâ napa'a bhâi, moghâ-moghâ tettep dhâddhi orèng sè takwa dâ' ka Ghustè Allah. Amin. Allahumma. Èparèngna kakowadhân iman sè mapan, katakwaan sè samporna, èparèngna hiasan akhlakul karimah, èparèngna rizki sè ghâmpang, sè bânnya', sè halal, sè barokah, kaangghuy kasampornaan ibadana, sadhâjâ tekka hajhât dâ' ka Makkah bân Madinah. Sadhâjâ abdhina nyo'ona, ya Allah, kalabân ridhona ajunan, kalabân Rahman Rahimma ajunan, kalabân kakobâsa'anna ajunan, kalabân kamoljâ'ânna ajunan. Abdhina nyo'ona, ya Allah, kalabân pangkaddhâ mo'jizatta para nabbhi bân para rasul, kalabân kamoljâ'ânna Kanjeng Nabbhi Muhammad, kalabân pangkaddhâ Kanjeng Nabbhi Muhammad, kalabân mo'jizatta Kanjeng Nabbhi Muhammad, kalabân barokana para ghuru, bângaseppo, para ghuru, para ulama, sareng barokana para wali-walina Allah. Abdhina nyo'ona, ya Allah, neng è lem-malem mangkèn ka'dinto ngemmèsa dâ' ka ajunan sadhâjâ sè hadir è majlis ka'dinto, sareng sadhâjâ kaluwarga bân poto-potona sè aghâdhuwân karoweddhân, ghântè'èn, ya Allah, kalabân kajembhârân. Sè aghâdhuwân kasongkanan, panyakèt ta' ghellem bârâs, cabuttaghi, ya Allah. Kalabân kamoljâ'ânna majlis ka'dinto, sè aghâdhuwân cita-cita, andi' ana' ngajhi, nyarè èlmo, pasantrèn, sadhâjâna padhâddhiyâghi na' poto sè ngaollè èlmo sè barokah. Padhâddhiyâghi na' poto sè molja dhâri dhunnya sampè' dâ' ka akhèrat. Minas shalihin was shalihat, al-qaimina bi huquqillah wa bi huquqi ibadih. Abdhina nyo'ona, ya Allah, sadhâjâ ghuru-ghuru abdhi dhâlem sadhâjâ, bângaseppona abdhi dhâlem sadhâjâ, saè bângaseppo dhâri orèng seppo lakè' otabâ bângaseppo dhâri orèng seppo binè', sadhâjâ sè ghi' bâdâ neng è alam dhunnya, parèngè kasèhadhân, omor sè berkat, sehat samporna, istiqomah ibadah dâ' ka ajunan, Tor jhâ' cabuttaghi nyabâna kacuali è dhâlem kabâdâ'ân husnul khatimah. Sè ampon bâdâ neng è alam kobhur, sadhâjâ ghuru-ghuru abdhi dhâlem sadhâjâ, sareng sadhâjâ bângaseppona abdhi dhâlem sadhâjâ, sè ampon bâdâ neng è alam kobhur, parèngè nè'mat kobhur, pasalamettaghi dhâri sadhâjâna sèksa kobhur, papolongaghi arwana sareng arwana para syuhada was shalihin. Barokana patetteppaghi aghibi dâ' ka sadhâjâ kaluwarga bân poto-potona sè ghi' bâdâ neng è alam dhunnya, èdhâddhiyâghina orèng-orèng sè taqwa, sè cinta dâ' ka Rasulullah, sè abhâktè dâ' ka rèng seppo duwâ'na, sè aghuna dâ' ka aghâma, bhângsa bân naghârâ. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rabbah, ya Rabbah, ya Rabbah, ya Ghautsah, ya Ghautsah, ya Ghautsah, ya Akramal Akramin, ya Rahman, ya Rahim. Amitna ala dinil Islam, amitna ala dinil Islam, amitna ala dinil Islam. Abdhina nyo'ona, ya Allah, jhâ' cabuttaghi nyabâna abdhi dhâlem sadhâjâ è dhâlem kabâdâ'ân ma'siyat. Jhâ' cabuttaghi nyabâna abdhi dhâlem sadhâjâ, ya Allah, kacuali è dhâlem kabâdâ'ân ibadah, kacuali è dhâlem kabâdâ'ân nyambi iman bân Islam. Jhâ' cabuttaghi nyabâna abdhi dhâlem sadhâjâ, ya Allah, sareng sadhâjâ kaluwarga, ana' poto, sadhâjâna, ya Allah. Jhâ' cabuttaghi è dhâlem kabâdâ'ân dhârâka, ya Allah. Jhâ' cabuttaghi kacuali è dhâlem kabâdâ'ân nyambi iman bân Islam. Jhâ' cabuttaghi è dhâlem kabâdâ'ân su'ul khatimah. Cabuttaghi, ya Allah, è dhâlem kabâdâ'ân husnul khatimah. Namong dâ' ka ajunan abdhina ngemmès, namong dâ' ka ajunan abdhina nyo'on. Kabhullaghi du'a-du'a abdhi dhâlem sadhâjâ, ya Allah. Kabhullaghi ponapa sadhâjâ hajat-hajat abdhi dhâlem sadhâjâ sè èkaridhâi sareng ajunan, ya Allah. Abdhina nyo'ona, ya Allah. Jâgâ'âghi abdhi, kaluwarga, ana' poto dhâri karosakan zaman, dhâri fitnah akhir zaman. Mon kèng lakar sadhâjâ kabâdâ'ân ka'dinto, bencana sè bâdâ ka'dinto marghâna dhusana abdhi dhâlem sadhâjâ, sapora'aghi, ya Allah, angka'aghi sadhâjâ musibah ka'dinto, ya Allah. Parèngè pètodhu abdhi dhâlem sadhâjâ, ya Allah. Parèngè kakowadhân abdhi dhâlem sadhâjâ, ya Allah, kaangghuy bisa alaksana'aghi parènta-parèntana ajunan bân ajhâuwi sadhâjâ larangan-laranganna ajunan. Parèngè kakowadhân abdhi dhâlem sadhâjâ, ya Allah, kaangghuy bisa ngèrèng lalampana Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, qaulan wa fi'lan, dhahiran wa batinan, fid dini wad dunya wal akhirah. Abdhina nyo'ona, ya Allah, ngemmèsa, ya Allah, dâ' ka ajunan, ya Allah, namong dâ' ka ajunan, ya Allah. Allahumma inna nas'aluka bika ilaika wa la nas'alu ahadan ghairaka, ya Allah. Allahumma ya azimas sultan, ya qadimal ihsan, ya daiman ni'am, ya katsiral jud, ya wasi'al ata, ya khafiyal lutfi, ya jamilas sun, ya haliman la ya'jal. Shalli ya Rabbi ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat. Wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha indaka a'lad darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma lakal hamdu syukra wa lakal mannu fadla wa anta rabbuna haqqa wa nahnu abiduka riqqa wa anta lam tazal lidzalika ahla. Ya muyassira kulli asir wa ya jabira kulli kasir wa ya sahiba kulli farid wa ya mughniya kulli faqir wa ya muqawwiya kulli dha'if wa ya mu'ammina kulli makhif. Yassir alaina kullal asir, fataysirul asir alaika yasir. Allahumma ya man la yahtaju ilal bayani wat tafsir, hajatuna kathir, wa anta alimun biha wa khabir, innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma la taj'alid dunya akbar hammina wa la mablagha ilmina wa la tusallit alaina man la yakhafuka wa la yarhamuna. Allahumma iftah lana futuhal arifin waj'alna khalisatan lil wajhil karim. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna du'ana bi sirri asraril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saka'dinto sè bisa èsampayaghi atas sadhâjâ kacangkolangan, kakhilafan, kata'asusunan è dhâlem tor-pamator ka'dinto murni kabudhu'na Al-Faqir. Manabi bâdâ pamator abdhina sè lerres ka'dinto murni fadlèpon Allah. Moghâ-moghâ bâdâ manfaat, bâdâ barokana dhâddhiyâ paèmotan dâ' ka abdhina pribadi. Sokkor-sokkor bisa manfaat dâ' ka sadhâjâna. Akhiran aqulu qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.